Häerzlech wëllkomm zeréck zum Luigi's Mansion 2 Marathon. Ech hoffen mir sinn live an dir kënnt mech gutt verstoen an ech hoffen dass och den Ingame Sound angenehm ass. En Owend kënnt wahrscheinlech nach ee laanscht dee mer genau seet ob et gutt ass oder schlecht. Hoffen ech mol dass e kënnt. A fir de Rescht gouf et nach interessant Kommentarer, nämlech musse mer anscheinend all Buu fänken. Dat heescht, sollt dat de Fall sinn, wäert ech zum Schluss am fënneften Deel vun dësem Stream nach eng Kéier backtracken an all Buu, dee mer net fonnt hunn, sichen. Ech wäert allerdéngs lo ab elo och an all Level all Buu probéieren ze fannen. Déi missten normalerweis vun Ufank un available sinn. Dir gesitt, mir ginn haut an d'Haunted Towers, also den zweete Level. An spillen dat rem duerch. Ech weess net wéi laang et dauert, mee et wäert wahrscheinlech och sou ëm déi zwou Stonne ginn. Sou, ech denken domat ass mol alles gesot fir unzefänken. Wéi ëmmer kënnt der natierlech och am Discord matquatschen, einfach den Voice Call joinen an dann leeft dat. Ech kucke lo just eng Kéier kuerz an de Stream wéi et do mam Sound ausgesäit. Am Discord matquatschen, einfach den Voice Call joinen an dann. Leeft dat? Ech kucken lo just eng Kéier kuerz an de Stream. Ähm, jo, ech denken dat ass ganz ok esou. Wéi gesot, falls et technesch oder sollt den Sound nach iergendwéi stéieren, einfach Bescheed ginn. Ech probéieren dat dann esou gutt et geet ze fixen. An dann kënne mer esou lues ufänken. Ech maache kuerz alles prett an da kritt dir och Bild. Sou. An domat si mer dann am Spill dran a man do weiter wou mer virdrun opgehal hunn. An zwar gi mer an d'Wirrwarrtürme. Ah, sou heeschen déi op Däitsch. Äh. Nee, Quatsch. D'Wirrwarrtürme. Okay, fir, ah, okay, mir sinn an engem Iwwermenü. Deen hate mer lech Kéier nach net. Äh, dat ass dee Multiplayer, wou ech iech sot. Wäerte mer awer dësem Let's Play eis net ukucken. Mir gi bei d'Efeutürme. Ja, gesäit schonn nice aus mat dem Bam am Hannergrond. Éierlech gesot, wann ech Minecraft spillen, wäert ech dat doten mol eng Kéier als mäin Haus bauen. Just saying. Äh, ass nämlech zimmlech impressionant. Ok, lee mer lass. Klempnerwerk. Kucke mer mol wat de Problem do ass. Unser Abenteuer führt uns an einen aufregenden neuen Ort. Freust du dich schon, Luigi? An de Luigi einfach mat Mm mm. Äh, ech hunn och elo de Stream net geshared. Ech hoffen, dass de Ben dat mécht. Ech soe mol einfach Bescheed, dass ech ab elo live sinn. An ech verlinke kuerz den Stream, och wann ech do iergendwéi keng richteg Verlinkungsméiglechkeet hunn. Dat ass e bëssen komesch gemeet bei YouTube de Moment. An eigentlech hu mer och e Bot um Discord, deen dat eigentlech share sollt. Mécht en awer iergendwéi och de Moment net. Also Videoen erkennt en zwar, mee Streams leider net méi. Do hat Youtube ee Moment eng ganz gutt, jo, ganz gutt Zesummenaarbecht mat MEE6. Dat huet alles tiptop funktionéiert, mee zënter deem neien Update, wou elo alles nach e bësse méi ëmständlech gemat ginn ass um Streaming Control Room, geet et halt net méi. Dat ass e bësse schued, mä bon. Ech kann et lo och net änneren. Sie sind schon lange verlassen. Ah, ja, genau. Mir ginn an déi zwee Tierm an brauchen natierlech erëm e Finstermondstéck, wat sech do befënnt. An do ginn et natierlech dann och e puer Hindernissen, déi eis am Wee stinn. Die Efeutürme verfügen über ein komplexes Leitungssystem, das alle Maschinen antreibt. Daher musst du als erstes dafür sorgen, dass der alte Wasser Generator wieder läuft. Okay. Eis Kaart hu mer schon. Ach ja, und halte nach Ausschau nach neuen Geisterarten. Verste versteht sich von selbst, oder? Naja, mir wäerte wahrscheinlich op den een oder aneren neie Geescht stoussen. A lass geet et! Musikméisseg ass et halt esou nice gemeet. Ech feieren einfach d'Luigi's Mansion Musek. Sou, ech kucke mech direkt hei ronderëm ëm, dass mer näischt verpassen. Also wéi gesot, d'Juweler sammele mer net, mee d'Buen solle mer anscheinend asammelen, well déi brauche mer fir de Final Boss ze betreten. Hunn ech zwar esou net méi an Erënnerung, mee bon, wann déi eng Persoun mer dat esou seet, gleewen ech där mol. Ok, do ass scho mol de Schlëssel. Tiptop. Fir d'Paart hei opzeman. Do verstoppt sech näischt. An hei? Geld. Ok, dat huele mer natierlech mat. Kann een do hanne rakucken? Jo, kann een. Oh. Okay, also dat ass dat Triebwerk, wat mer musse man. Also egal wéi kréie mer et mat deem fette Geescht do ze dinn. Gutt, da gi mer mol ran an d'Efeutürme. Kucke mer mol, wat eis Schéines erwaart. Okay. Ah, ech weess nach wéi dat ass. Ech mengen dat hei kann ee schéissen, oder? Jo. Dat kann een schéissen an dat ziilt, Auto ziilt och anscheinend. Okay. Ja, okay, sou funktionéiert dat. Ja, d'Steierung ass e bësse komplex, also e bëssen domm gemeet, mee wéi gesot, ech hunn iech jo erkläert, deemools hat een och d'Méiglechkeet, Ih. Okay, wat war dat do elo? Deemools hat een och d'Méiglechkeet, säin 3DS ze erweiteren an do konnt een dann halt, wéi gesot, en zousätzleche Stick uschléissen. Nach eng Kéier, Deen hat ech ni an zweetens, dee kann ech op meng 3DS Capture Card och net uschléissen. Oh, do brauch ech rëm esou eng Waff, also Waff, na déi Knosp do. Tipptopp. Ech weess och guer net, ob déi Räim, wou déi Bue sëtzen, optional sinn oder ob mer déi iwwerhaapt an der éischter Missioun kënne fannen. Ech kucke mol op dëser Säit, well iergendwéi schéint déi Dier net zou ze sinn. Vläicht ass do de Bu jo dran. Nee, et ass zougespaart. Okay. Da komme mer do egal wéi net dran. Op der Kaart ginn zouen Dieren, déi mer kontrolléiert hunn, rout markéiert an der Rei. Wéi ass et hei? Komme mer do iergendwéi ran? Och net. Ah, dat Dénge geet awer op. Okay. Mécht awer elo och direkt nach näischt. Maja, da gi mer mol dohinner, wou mer Schlëssel fonnt hunn. Oh nee. An do si mer schon an deem spezielle Räim. Mat enger Schank. Ah, den ass fortgelaf, okay. Dat eenzegt wat mech bëssen op der DS-Versioun lo, wou ech et halt streamen, nervt, ech komme gläich dozou. So, so, ja, ganz wie befürchtet. Der Wassergenerator selbst scheint in Ordnung, aber die Leitungen sind verstopft. Sieh dich doch mal bei der Pumpstation auf dem Dach um. Okay. Äh, ass d'Musek, déi am Level leeft, déi ass éierlech gesot e bëssen, jo, Widderhëlt sech e bëssen ze oft. Dat ass e bësse schued, mee bon, fir en DS-Spill ass et awer ganz ok. Oh, do uewe si Mënz. Oh, kuck, do verstoppt sech eppes. Was ist denn do dran? Oh, de Bu! Ma tipptopp. Uff. Dee gëtt hei déck zermetzelt. Eieiei. An domat hu mer en scho fonnt. Tipptopp. Sou, wou musse mer elo hin? Déi Dier ass zou, ne? Hm, mussen iergendwéi eropkommen, mee wéi dat elo geet. Ah, mir hunn e Schlëssel fonnt, ne? Da kënne mer wahrscheinlech hei duerch déi Dier goen. Ups, rofgefall. So, hei muss mer iergendwéi Waasser fléisse loossen. Feelt hei vläicht iergendeppes? Ah, eng Dier. Lol. Moie Jasmin, an, ça va? Uff. Hei hu mer et mat Trollgeeschter ze dinn. Hä? Wat kann ech hei? Ah. Oh, do ass en. Gen ass fortgelaf. Jo, hei geet och gutt. Merci dass rakucks beim Luigi's Mansion. Ups, do ass eng Vase futti gaang. Feelt hei iergendwéi eppes? Jo tatsächlech lol. Nee dat eng Schëpp. Hä wat ass do unsichtbar gewiescht? Ech erkennen dat guer net, déi Planz. Aua. Da komm, greif mech un. Hä, wéi kréien ech em déi Schëpp ofgeholl? Mol iwwerleeën. Äh, wéi kann ech him déi Schëpp ofhuelen? Ah, vläicht wann en ugräift, oder wéi? Ja, okay. Oh, da ass nach een. Oh, lo sinn der zwee do. Okay. Okay, een hunn ech erwëscht. Deen huet och keng Schëpp méi. Weg domat. An hei kann man d'Waasser dann endlech fléisse loossen. Allerdings schéint dat nach extrem verstopft ze sinn, do kënnt nëmmen Dreck raus. Ech erwëschen déi Fliedermaus einfach net. Ah, se ass nach do. Warte mal, ist do, fehlt do net eng Dier? Dach. An hei kann man réischt hikommen, wann d'Waasser erëm leeft, oder wéi? Ja, dat gesäit sou aus. Do wäert wahrscheinlech en Diamant oder sou dra sinn. Ah ja, tatsächlech. Hei ënnen ass souguer en Diamant. Ah, guck mal mal. Gehen wir mal weiter. Eieiei. Ähm. Ah, warte mal. Dat hu mer jo do bausse geübt. Hei sinn déi Kanoune rëm. Ah, okay, déi stierwen un den Knospen. Okay, gutt ze wëssen. Nice. Dofir kréie mer e Schlëssel. Oh, wow, wierklech. Fake Teppech. Muss man lo wierklech de ganze Wee enker man? Wéi nerveg. Okay, oppassen. Do fléie Kuebe laanscht. Aua. Sou, lo si mer am aneren Tuerm. Oh, an do ass dee roude Geescht. nee, net schon nees sou een. Nee, gräift mech un. Hä? Vu wat sinn ech lo erschreckt? Ah, ech rutschen hei iergendwéi op Bulli aus oder sou. Déi do sinn extrem staark, also déi Attacke si schonn extrem geféierlech. Salut! Salut Ben, herzlech wëllkomm am Stream. Oh, do ass eppes onsichtbar. Rëm nëmmen zwou Planzen, okay. An do gesinn ech en Edelsteen. Ka kommen ech iergendwéi un deen? Äh, wahrscheinlech vun hei aus? Hä? Den, ah nee, deen ass an engem Gefääss do. Okay. Sou, un dee komme mer iergendwéi nach net. Ah, kënne mer hei duerch d'Mauer kucken? Ähm, jo. Do ass awer elo näischt ze gesinn. An domat kann ee fléien, meng ech. Dat waren esou Ballonen, ne? Ja, genau. Uff, awer oppassen. Ah, nee. Plafong am beschten och net beréieren. Nice. Ass hei nach iergendeppes? Kucke mer mol wat hei an deem Zwëscheraum ass. Pumpstation, okay. Dat ass e Gemälde mat engem Schlëssel drop. Ah, ech mengen déi hei muss mer reparéieren. Hm. Ah, do muss ee vläicht den Eemer drop stellen. Hä? Wat läit do um Bueden? Ah, e Feil. Sou, ech mengen den Eemer, dee muss mer hei drop stellen. Ass awer net schwéier genuch, dat heescht do muss nach e bëssen Dreck dra kommen. Sou. Yes! Perfekt. An déi hunn hire Spaass mat der Waasserrutsch, okay. Echte Facharbeit, mein Bester. Man könnte meinen, du hättest sowas gelernt. Ah nee, wierklech. Langsam scheint alles wieder ordentlich zu fließen. Sekündchen, bitte, ich televoxle dich rasch zu mir rüber. Oh. Uff. Eieieiei. Da ass en décken. Mir hunn him e bësse Schued gemaat, okay. Oppassen, dee mécht sou komesche Schläim. Da muss man natierlech auswäichen. Ah, lo hu mer deen. Okay, perfekt. Läit do iergendwéi och nach Geld hannert der Maschinn? Ech mengen, dat hunn ech lo net geholl. Uechtzéng Minutten huet de Spaass gedauert. Ei ei. An de Boo hu mer fonnt. Nice. Ganz hervorragend, Luigi. Schnell, schauen wir uns diesen neuen Geist mal näher an. Wéivill Wunzen verbraucht deen dann? 45. Oder déi weit 45. Dat gëtt en neien Extra, oder? Ah, net ganz. Okay, d'Pumpensystem ass scho mol reparéiert. Tipptopp. Das Windrad-Tor. Na Luigi, willst du wissen, wie es um das Finstermundstück bestellt ist? Nun, das Paraskop hat es nicht so recht geschafft, das Stück zu orten. Da fiel es mir ein, mit den Stücken, die wir bereits haben, können wir den, den Suchalgorithmus verbessern. Und mit ein wenig Bastelei verriet mir das Paraskop genau das, was wir wollten. Der riesige Baum zwischen den Türmen. Irgendwo auf ihm drauf muss das Finstermundstück sein. Tja, damit wissen wir zwar, wo es ist, nur dorthin hinzukommen, das wird der wahre Spaß. Oh boy. Simon Gamer, moien! Wëllkomm am Stream zu Luigi's Mansion 2. Betritt den hohlen Baum über den neu eingerichteten Steg und findet einen Weg nach oben. Alles klar? Wunderbar. Und los geht's. Okay. Also ech hu gesinn, op an dem Bam ass eng Dier. Mee vue que dass d'Missioun das Windrad heescht, denken ech, dass do rëm Geeschter eis e Stréch duerch d'Rechnung man. Oh den arme Luigi Mann, e gëtt sou getortured. Mäi Liblingsdeel ass am Fong, ech giff behaapten den éischten, mee den 3 war och zimlech gutt. Den 2 ass och gutt, et ass awer och lo net mäin absoluten Favorit. Also ech giff behaapten, jo den éischten, de klasseschen. Sou, ech denke mol, dass mer un dat Rad do mussen. Mee ech sichen natierlech och de Bu. Ech weess net, ob deen hei iergendwou sëtzt oder an engem neie Raum ass. Mee komme mer net vläicht souguer hei och e bësse weiter? Do leeft jo elo Waasser, ne? Oh, jo, do sëtzt souguer eng Planz. Äh, hu mer dann och sou en... Oh Gott! Mir... Hei missten déi Bäll rauskommen, mee iergendwéi... Muss mer dat Waasser ëmleeden. Do feelt anscheinend e Rouer. Ware mer schonn an deem Raum? Sou, iwwert eis muss iergendwéi nach e Raum sinn. Ah, kuck hei, do ass de Problem. Perfekt, okay. Lo kënne mer do déi Planz kréien. Ech kann den Mikro leider net méi haart maan. Wann den Ingame Sound méi lues. Sou. Héiers de mech lo besser? So, an deen anere Kristall. Ah, ech versteet d'Sprooch net. Ja, okay. Äh, ja, Simon, das hier ist ein luxemburgischer Stream. Ich werde also größtenteils auch auf Luxemburgisch kommentieren. Tut mir leid an der Stelle. Aber für deine Frage, Luigi's Mansion 1 ist mein Favorit. Hab aber alle drei Teile gespielt. Und finde auch den dritten Teil gar nicht schlecht. Nur der zweite hat so ein paar Macken. So, verstoppt sech hei vläicht de Bu? Nee, awer den Igitt huet anscheinend eppes rausfonnt. Ja, ich weiß, dass da ein Juwel ist, aber ich weiß nicht, wie ich dran komme. Bereitet dir das Windrad-Tor Kummer? Ja, okay, en, well mer ze laang net op der richteger Route sinn, gëtt en eis enker Bescheed. Ech ginn och elo gläich rëm zeréck, mee. Wahrscheinlech muss ech iergendwéi hei duerchkommen, mee wéi weess ech de Moment och net. Leeft hei och Waasser? Jo, mécht et. Okay. Déi Planz ass rëm do. Bah, mir musse wahrscheinlech souwisou duerch déi Haiser goen. Ja. Ech gi gläich eng Kéier kucken mat der Drehtreppe. Heiliges Langfingerpack, nicht schon wieder! Dieses Windradtor öffnet sich nur, wenn alle Flügel eingesetzt sind. Hast du dir gemerkt, wohin diese dürren Spargelgeister geflohen sind? Nein, nicht schlimm. Ich mache sie schnell mit dem Paraskop ausfindig. Einen Augenblick Geduld. Bitte sehr, schau auf der Karte. Okay. Du sees, et gëtt hei eng Dréitrepentür, hä? Hm. Also keng Ahnung wien do dru kënnt. Mee wéi gesot, d'Juweler sammele mer och net wierklech. Mir gi just déi eenzel Villen duerch an sammelen halt d'Buen, soufern dat muss gemeet ginn. Oh, kuck hei feele Schalter. Äh, ja, do ass e Boom, mee keng Geschützen. Hm. Awer déi Dier geet hei elo op. Hei verstoppt sech eng Truh. Mat Geld. Da gi mer mol hei ran. Ass heibanne vläicht de Buch? Nee. Oh, hei gëtt et onheemlech. Dat ass ee vun deene Geeschter. Hä, ass si lo an den anere Stack geflücht? Anscheinend. Äh, okay. Hei hu mer en ënnerierdesche Gang. Och interessant. Oh Gott, do ass eng Planz. Oh Gott. Oh nee, se ass ausgebrach. Oh, et sinn zwee där Gischter. Du hast über 100 Stunden Luigi's Mansion 2 gespielt. Nice. So viel habe ich nicht in das Spiel investiert. Ich habe es halt durchgespielt, auch zu 100 Prozent. Also mit allen Juwelen und allen Buhus, aber mehr auch nicht. Und auch nur einmal. Oh jo, deen hu mer elo. Nice. Also dat éischt Stéck hu mer da mol. Gi mer mol kucken, wat dohannen ass. Well hei. Hei schéngt och e Raum ze sinn. Oh, dat Rätsel kënnt mer iergendwéi nach bekannt vir. Oh, de Bu. Hä, en huet iergendeppes hei verschwanne gelooss. Ah, do ass en, lol. Da komm mol heihinner. Wéi hien do ronderëm bounced. Oh, Pokémon mécht mech grad rosen. Ei, ei, ei. Ja, in dem kleinen Raum hat der Boo wirklich keine Chance. Der wird hier richtig wie ein Flipper hin und her geschmissen. Äh, spillst du den neien DLC, Jasmin? Falls jo, ass se gutt oder ass se schlecht? Ech weess et halt net. Spillen ech wäert halt, halt guer net. Oh, e Sarg. Ah, mat engem Knochen. Nice. An do dran ass wat? Hä? Guer näischt? Ah, villäicht an enger anerer Missioun nach. Keng Ahnung, ka jo sinn. Du hues mol d'Side Story fäerdeg. Ah, okay. Äh, ass hei och eppes onsichtbar? Nee, mee do mengen ech, hei kritt een iergendwou nach Ballonen, oder? Nee, anscheinend net. Okay, weird. Ne, dann ass do wahrscheinlech näischt. Und gesäit soss sou aus. Sou, hei ganz hannen. Ass wahrscheinlech och näischt méi. Okay. Ausser, waart mol, kann een déi Bäll mathuelen? Nee, kann een net. Ech weess lo net. Wéi kommen ech do an deen anere Raum? Ah, waart mol, hei gëtt et e Gank, ok. Mat enger Dier. Oh nee, net zu Schëppegeescht. Ah, okay, an deem Raum ass en am B5. Okay, gutt ze wëssen. Da gi mer dohinner, wann B5 ass. Do am Sarg, also im Sarg da unten im Keller. Da ass nach e Batman dran. Ass hei nach iergendeppes Interessantes? Hien hat, de Geescht hat sech dat sou ugekuckt. Ja. Okay, eng Dier, déi sech erop beweegt. Och gutt. An e Bett. Hei huet wahrscheinlech den Harry Potter geschlof. An do schéngt iergendeppes ze feelen. Wow. Schreck mech net sou, Mann. Äh, okay. A wéi kommen ech do riwwer? Ass déi Bréck futti? Schéngt nämlech net sou ze sinn. Oh, nach méi Geld. Nice, brauch mer natierlech. Oh, déi Trap ass komplett demoléiert. Aua, an déi déi ass e bësse fake. Kann een dat nach ëmmer kontrolléieren? Nee, kann een net. Fréier konnt een ëmmer stoppsaugen an dann huet d'Dier gewackelt wann se echt war a Fakes hunn halt sech guer net beweegt. Sou, wat hu mer hei? Geld, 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 Geld. Waassermaschinn. Ah, fir den Eemer mat Waasser ze fëllen. An dat bréngt eis wat? Mir kënnen d'Planz hei netzen. Okay. Ah, hei schéngt och e Rouer iergendwou futti ze sinn, oder? Nutzt déi Düsterlämpfer. Jo, dat hunn ech mer geduecht. Hei ass iergendwou e Rouer futti. Ja, genau do uewen. Déi Planzelevele kréien se a Luigi's Mansion ëmmer mega gutt hin. Also och an 3 hat de Planzendeel war sou gäil. Setzlingskultur, okay. Boah, gëff mer dat Glas hier. De Messbecher. Hei ass awer iergendwou nach e Geescht an anscheinend och sou en Spargeldude. Ah, do ass se schon, okay. Die Maus im Gemüsefeld. Wou ass dat Gemüsefeld? Ech héieren d'Maus awer. Ah, do! Okay. Ah jo. Ups. Wieder die Maus treffen. Yes. Mat der Potato Cannon. Nice. Äh, elo musse mer nach an den drëtte Stack. Ah, d'Trap ass hei elo iergendwéi reparéiert. Okay. Ah nee, Quatsch, dat ass nach e weitere Stack gewiescht. Deen ee sëtzt an der Orgel einfach. Oh nee, do kënnt nach en zweeten. Oh, an nach en drëtten. Oh. Oppassen. Kréie mer se allen zwee? Jo, anscheinend. Nice. Ech mengen, hei sinn ech enke gestuerwen a mengem éischte World-Through. Oder Playthrough. Sou, komm mal hinner. Feelt nach ee Stéck. An dat ass am Äerdgeschoss. Ah, okay. Oh nee. Am Buedzëmmer ass en décke fette Geescht. Gi mer deem mol Moie soen. Ah, déi Diere sinn zougespaart. Ja, okay. Ja, da gi mer elo an d'Äerdgeschoss. Hei komme mer souwisou necker hin. Hei ass zwar nach iergendwou e komeschen Geheimraum, mee deen ass anscheinend net accessibel iwwert dat normaalt Gebai. Ja, keng Ahnung. An iergendwéi weess ech och grad net, wéi ech hei rauskommen. Ech war mat Ballonen hei erop komm, oder? Da muss ech, ah doch, da muss ech awer iwwer den anere Wee kommen. Oh, eng gëlle Fliedermaus. Nee, hei ass awer alles zougespaart. Mit der Pflanze. Ah jo stëmmt, jo jo, oh Gott. Mir si jo iwwert déi Planz komm. Sorry. Brain dead. Hei ass jo d'Trap. Ah. Äh. Hallo? Ah. Oh Gott, scho vergiss wéi mir do erop komm sinn. Sou. Merci. An hei hu mer dee leschte Raum. Si mer heibannen? Ah nö, den einfach dee Raum. Okay, dat ass villäicht wann een hei als éischt hikënnt. Hä, ass do iwwer eppes? Jo, awer do komme mer och net hin, oder? Ass dat hei fake? Nö. Ah dach, déi Heck kann ee lassseeën. Ah nee, sou fette Geescht an zwee Eemeren. Ah. Dat ass net cool. Okay, ee muss mol fort. Dat wär schon net schlecht. Sou. Aua. Ei, dat huet gutt Liewen ofgezunn. An nach eng Kéier, an dann ass dee mol fort. Sou. An du och. Nice. Sou. Ah, ech hunn dech gesinn, ech hu dech gesinn. Waart, ech netze just hei nach Planzen. Déi ass anscheinend net benutzbar. Okay. Hä, was? Ass se geflücht vun hei? Ech hu geduecht, se wär hei dran. Wou ass en dann hin? Ah, do ass en. Okay. Perfekt. Oh. Prächtig, Luigi. Das war der letzte Windradflügel für das Gatter zum Baum. Ich hole dich schnell zurück, dann können wir den Rest bereden. Okay, habe ich jetzt nicht gemacht. Aber wie gesagt, Juwelen sind nett, wenn sie auf dem Weg liegen. Wir werden aber nicht alle sammeln. Da kréie mer neien Bonus. Ech mengen elo gëtt d'Düsterlamp e bësse verlängert. Ah, geet och nächste Missioun. Okay, wa mer dann an dem Raum sinn, dann netze mer d'Planz halt nach eng Kéier. Dat ass jo kee groussen Opwand. Dieser dreisten Diebesbande hast du's aber gezeigt, mein Freund. Elefunzen fir dee Geescht. Yes, Stufe 2, nice. Nicht auszudenken, wenn einer mit einem Windradflügel über alle Berge entfleucht wäre. Und ich habe gewiss das richtige Werkzeug, um die Flügel wieder anzusetzen. Manchmal bist du wirklich vom Pech verfolgt, oder, mein Bester? Die Geister piesacken dich schon, ehe du einen Fuß in den hohlen Baum setzen konntest. Aber nicht aufgeben. Gemeinsam lassen wir den Fitzermond im Nu wieder erstrahlen. Yes, let's go. Friedhofgang, oh Gott. Ich hoffe, du hast alle Windradvögel dabei. Dieser Sechskantschlüssel ist genau das Richtige, um sie wieder anzuschrauben. Und nicht vergessen, links rum lose, rechts rum rein. Ah, verhalen ich mir och nie. Ech dréinen och ëmmer falsch Schrauwe ran oder raus. Links rum lose, rechts rum rein am Fong. Mee dat ass dann och rëm bëssen anescht, ne? An England dréint een da rëm d'Schrauwen déi aner Richtung, oder net? Oder an Australien, keng Ahnung. Keen Expert op deem Gebiet. A lass geet et! Elo kënne mer endlech an dee Bam. No zwou Missiounen no eng no enger Stonn. Ait. Oh Gott. Dat ass onerwartete Besuch. Oh nee, lo ass hei alles zougewuess. Ass do Spannennetz dran? Ja. Also steet hei iergendwou Neymar? Ah jo, do. Perfekt. Hallo? Perfekt. Oh nee. Oh nee, maach dat net futti. Ey, looss dat sinn, Mann. Oh Gott. Och Gott, op déi Schockwelle muss mer oppassen. Ah, ech wollt allen zwee am Fong erwëschen, ja. Oh, elo hu mer se allen zwee. Ja, let's go. Perfekt. Nice. Äh, wat steet do? In deinem besten Spielstand hast du 500k Münzen. Ei. Das ist viel. Nice. De Luigi kann dat halt einfach. Okay, an da geet elo an dee Bam eran. Oder och net. Dach. Okay. Spannennetz och am um, um Déngscht. Äh. Ah jo, eng Trolltrap. Ah, ganz witzeg, ja ja. Komiker. Finde den Gang zur Baumkrone. Okay, dat hu mer gepackt. Uff. Okay, dat war e bëssen drolleg. Schreck lass nach! Wo kommt denn plötzlich dieses finstere Tor her? Und dabei ist dies der einzige Weg hinauf zur Baumspitze. Warte, lass mich rasch etwas nachschauen. Ich habe etwas in den Aufzeichnungen in, zu den Efeutürmen gefunden. Das Tor lässt sich mit einem besonderen Schlüssel aus dem Mausoleum öffnen. Ich hoffe, du hast keine Angst vor Friedhöfen, Luigi. Okay. Erkunde das Mausoleum. Ei, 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 ei. Alter, wéi déi Dier opgeet, Mann. Schreckt ee jo. An hei si mer iergendwéi ënnert der Äerd. Okay, do kënne mer ran. Dat hei mécht näischt. Dach. Geld. Hör damit. Alter Friedhof. Ei, ei, ei. An do ass e Stär. Ah, dee kréie mer einfach geschenkt. Nice. Dat hunn ech nach an Erënnerung. Ech weess net méi ganz genau wéi dat wor, mee ech mengen et muss een iergendwéi an dat Graf eran. Oder iergend esou eppes war et. Oh, Geldgeescht! Geldgeescht! Nice! Ah ok, do brauche mer erëm Gewiicht. Steet hei iergendwou en Eemer? Oh boy, hei si Buhuen. Mee ass hei vläicht en Eemer verstoppt iergendwou? Ah, dat ass de Wee fir zréck villäicht. Bon, gi mer mol einfach do vir hin. Oh Gott. Luigi, wat mëss du mat? Kréien relativ vill Häerzer geschenkt. Oh, an do ass en Toad. Ah, mat deem komme mer elo iwwert de Friedhof rëm zréck. Okay. Ass da eppes dran? Jo, eng Schank. Okay, tiptop. Nice. Oh Gott. Hurra, ich bin frei. Nanu, was ist in aller Welt machst du denn hier? Ach, ist auch egal. Du bist mein Held. Keine Spur von dem Torschluss Schlüssel. Ach, das ist doch zum... Was? Bitte wie? Moment. Ist das etwa einer meiner Todeassistenten? Heilige Pilzpünktchen, wie ist der denn in jenem Geistergemälde gelandet? Ich hatte ihn vor kurzem zur Erkundung der Efeutürme ausgesandt. Wir sollten ihn schnell zum Unterschlupf schaffen. Vielleicht weiß er ja sogar etwas über den Schlüssel, den wir suchen. Leider kann ich euch nicht beide mit dem Voxelporter befördern. Ich weiß, bring ihn zum alten Labor des Gärtners. Dort ist ein Vox eine Voxelstation. Es ist nicht ganz das neueste Modell, doch zur Not reicht es. Okay. Ah, okay, an ech muss ëmmer den blöden Toad lo mathuelen. Ech mengen, hei gëtt et och nach e Kampf um Friedhof. Oh Gott. Ah nee, ech weess net méi genau wéi dee Kampf war, mee dat war Bullshit mengen ech. Also de Stroboblitz dierf man net mat dem Spigel do benotzen. Ah waart mol, een huet ëmmer de Spigel net do, okay. Okay, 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 okay. Dat ass dee gréngen. Mee kann ech deenen dann net ausweichen? Ech mengen dach, wann ech hannert se ginn, oder? Oder ech ka sprangen oder sou, keng Ahnung. Ech weess net wéivill Zäit ech hunn. Jo, anscheinend net genuch Zäit. Ah dach, lo konnt ech auswäschen, okay. Mee ech brauch Liewen, Mann. Gëff mer Liewen, jo. Thanks. Oh, déi Fett natierlech. Ja. Gutt, dass mer den Hond hunn, mee. Eemol ass et gaang mam Ausweichen. Ja, man, elo geet et op eemol. Bon, egal. Ech mengen et ass besser dee gielen als éischt ze huelen an dann dee gréngen. Sou, perfekt. Dee bodycheckt mech einfach wech. Peter, kann deen Toad mol seng Fress halen, Mann? Sou, lo ass Schluss hei. Sou, perfekt. Oh, deen Toad, Mann. Wat geet deen engen op d'Schlappen? Heilige Reich Rüschenhut, das waren die drei schönen Schwestern. Du bist soeben echter Geisterprominenz begegnet. Sagenhaft. Das Paraskop ist für eine Sekunde sogar völlig übergeschnappt. Die drei Schwestern sind für gewöhnlich überaus lebenswürdig. Es ist bestürzend, sie so außer sich zu sehen. Jedenfalls gut gemacht. Hallo, kannst du e bëssen chillen? Sou. Lo gi mer heem. Sou, ech kucke just kuerz op dann, also bei an der fënnefter Missioun ass de Boo hei, ne? Hä? Ah lol, dat ass sou en Art Minispill oder wéi? Okay. Ah, dofir gëtt et en Juwel oder wéi? Ech mengen. Nee, Geld. Okay. Nice Bonus Room, okay. Déi Truh ass och rëm do. Ass do lo eppes dran? Keng Ahnung, ech ginn einfach kucken, ne? Jo, ëmmerhin Geld. dee kann engem de Juwel mengen ech och siche goen, ne? Ja, okay. Lol, wéi d'Salo do einfach agespaart ass. XD. Oh nee. Ja, anscheinend kann ech en awer einfach duerch d'Glas rëm asaugen. Och cool. En ass jo do! Hey, en ass jo hei! Ja, keine Ahnung, komisch. Ganz vortrefflich, mein Lieber. Siehst du? Es war doch gar nicht so schlimm auf dem Friedhof. Du hast die drei schönen Schwestern gefangen und den Tod gerettet. Der kleine Wollenproppen ist gerade hier gelandet. Jetzt bist du dran. Nice. Gut gemacht, Luigi. Ich wünschte nur, wir hätten den Schlüssel im Mausoleum gefunden. Aber ganz umsonst war dein Einsatz ja nicht. Schauen wir mal, was du mitgebracht hast. Joa, net schlecht. Wir müssen die Schwestern zu ihrer Sicherheit leider vorerst im Speicher verwahren. Aber sobald der Finstermond wieder strahlt, laden sie mich sicher zu einem Tee ein. Was? Habe ich was Falsches gesagt? Auf der arme Toad tut mir wirklich leid. Es war gewiss sehr eng in dem Gemälde. Er weiß anscheinend nicht mehr, was ihm widerfahren ist. Okay, do kréie mer anscheinend en neit Update an eisem System vun eisem 3DS, also eisem DS. Pool Party! Let's go! Ah, mir hu kee Boo fonnt, hä? Ja, mir hätte sollte bësse kucken. Ja, egal. Na dann, Luigi, ich habe die Aufnahme, die unser Toad dabei hatte, dekoriert. Dekodiert. Schauen wir uns die Sache mal an. Uff. Nanu. Da dieser Schlüssel, der ähnelt... Ah, okay, das ist Schlüssel. Wir müssen diese Szene gründlich nach Hinweisen absuchen. Neige den 3DS neige dein Nintendo 3DS-System dazu in alle Richtungen. Mit L und R zoomst du hinein. Okay. Gesäit dat net aus wéi de Mario? Okay. de Schlëssel ass anscheinend am lénken Tuerm, am Gewächshaus do. Oder Wintergarten. Oder wat dat ëmmer ass. Dachschwimmbad. Ah jo, dat ass en Dachschwimmbad. Okay, wow. Nice. Mojo, dann muss mer an den Tuerm do. Wéi et schéint. Oh, hei ass rëm vill Dreck. Ich denke, den einfachste Weg ist ja mal direkt... Oh. Oh Gott. Mol kucken ob mer iwwert den Tuerm hei erakommen. Uff, a wat ass dat fir eng Planz? Keng Ahnung. De Grond firwat déi Dier erëm verschwonn ass. Hä, d'Dréier sinn och erëm fort, wéi et schéint. Okay. Okay, déi Planz muss wahrscheinlech genetzt ginn. Oh nee. Dat gesäit no engem iwwels weirde Geescht aus. Déi Popp kuckt engem no. Okay, am Haus ass... Ah nee, hä? Okay. De Luigi kuckt an d'Haus eran a gesäit sech selwer neck ei. Ah, muss ee wahrscheinlech de Kapp hei ofdréinen, oder? Ja. Oh Gott. Ah, dat ass einfach einfach nëmmen en Rubin, okay. Okay, Bosskampf. Ja, dach, iergendeppes ass hei. Okay, iergendeppes muss mat deenen... Ah! hei gesäit ee wou de Geescht dran ass. Okay, okay, okay. Also déi Këscht wackelt, en ass also hei dran. Okay, okay, okay. Ah, et sinn der zwee. Lel. Nee, dräi. Véier. Ah, dat war schon alles. Okay. Äh, sinn an den anere Këschten näischt, oder? Nö, anscheinend net. Okay. Oh, hei feelt eppes. Ass hei vläicht e Buch och verstoppt? Nope. Oder vläicht dach. Ah, dat sinn déi 3 Schwëstern, ne? Déi Biller un der Mauer. Ah, do ass awer de Bu. Okay. De Burokrat. Da komm mol heihinner. Dir gëtt elo Heavy Flipper gespillt. Aua, aua. Wéi dat elo bounced. A ran mat dir. Hab ech wat gehéiert den. Sou, hei ass näischt. Nee. Da kënne mer jo erëm weider goen. Mécht dat Déngen Musek? Jo. Geschitt awer näischt. Sou, hei ass en Trapenhaus. Mat enger Truh. Déi en Diamant fir eis huet. An déi Trapen. Déi, ah, waart mol, do ass eng rout Bull, déi hunn ech guer net erkannt, lol. Nach méi Häerzer, also gläich Bosskampf. Ah, hei ass d'Toilette, ne? Do ass jo ëmmer nach dee roude Geescht dran. Ah, nee. Okay. Dat ass och geil gemat an 3D Effekt. Kann ech iech leider sou net weisen, ne, logescherweis. Ah, okay. Okay, das ist an dem Bett. Also hei. An dat gëtt eis de Schlüssel hei fir an de Raum an dann och an d'Toilette ze kommen, oder wéi? Oder ass dat d'Toilette? Nee. D'Toilette ass dee Raum driwwer, oder? Buedzëmmer do. Jo. Dat ass awer och zougespaart. Ah, do ass dat Bild mam Schlëssel. Ah, dat brauche mer elo. Okay. Da gi mer elo hei eriwwer. An da gi mer eis de Schlëssel sichen, I guess. Äh. Wat ass dee gëllene Ballon hei? An déi Dier mécht wat? Ah, erëm e Bonusraum. Okay. Ah, kéint e bëssen enk ginn, mee ech menge mir packen dat, jo. Perfekt. Ah, dat gëtt e Juwel, okay, cool. Nice. Ech meng dee gëllene Ballon deen huet och sou eng Mënz-Challenge hei iergendwéi, oder ass dat net sou eppes? Ja dach. An dat gëtt wat? Eng weider Truh mat vill Geld. Ok, cool. Nice. Sou, da sprange mer hei erëm erof. An da späre mer hei op. Äh, steet een anert mar? Oder ass den... Hä? Ah, okay, steet wierklech virdrun, okay. Aua. Dat ass schon de Wee do rop, ne? Oh Gott. Den arme Luigi. Okay, lo si mer do. An hei ass de Baumtorschlëssel iergendwou verstoppt. Bah, vue que dass Buen hei an der Géigend sinn, ginn ech mol dovun aus, dass se e bëssen eppes verschwanne gelooss hunn. Oder net? Ah dach, waart mol, ech mengen op där Säit feelt de Fräsch, oder? Jo, an do ass och de Schlëssel. Oh nee, et sinn der puer. Ech haassen déi do Geeschter. Sinn souguer vill méi. Oh, lo hunn ech der zwee. Nice. Oh, de Pucci. Bad Doggy. Dat ass de Polterpinscher, dat gëtt dem Luigi säin zimmlech gudde Kolleeg. Heiliger Hundekuchen, wo kam diese kleine, dieser kleine Streuner her? Und was noch wichtiger ist, wo ist er hin? Törichtes Tier, ich hole dich schnell zurück, ja? Sou, lo komme mer an Missioun 5. Do ginn ech dann direkt dohinner, wou de Simon gesot huet, wou de Bu ass. Ech huele mer just kuerz eppes ze drénken. Ei. An da geet et weiter mat B5 an da si mer scho bal erëm beim Final Boss vun dëser Welt. Allerdéngs weess ech net, wéi laang déi Missioun elo gëtt. Tja, nun, unverhofft kommt oft. Wir müssen uns diesen Schlüssel unbedingt zurückbeschaffen. Doch mein Paraskop scheint den diebischen Winzling nicht orten zu können. Ja, mit. Dat gëtt rëm eng Juegd duerch dat ganzt Gebai. Oh Gott, déi Missioun gëtt en bëssen nerveg, well se hin an hier geet. Ech hunn dat net sou gär an Luigi's Mansion, wann een dat mécht, mä ok. An den nächste Bonus ginn bei den nächsten 900. Keng Ahnung, ob mer déi an dëser Missioun hikréien. Gut, wo waren wir? Ach ja, richtig. Ich sollte ein paar Modifikationen an deinem Paraskop vornehmen. So finden wir den kleinen Streuner ganz sicher. Let's go. Spitz reiß aus. Nun, Luigi, ich habe eine gute und eine schlechte Nachricht für dich. Die gute zuerst. Der Geisterhund ist samt Schlüssel immer noch irgendwo im Efeuturm. Die schlechte ist, dass er wie ein verschrecktes Pferdchen von Raum zu Raum flitzt. Ich kann ihn mit dem Paraskop nicht orten, doch Kopf hoch, die Lage ist nicht auswegslos. Unser Schlüsseldieb hat nämlich im Hof am Innenwall eine geisterhafte Pfotenspur hinterlassen. Uff, nee, sorry, si géint de B-Knäppche komm. Ma dann let's go! Jo mer den Polterpinscher. Mee iech dat man ginn ech nach schnell eng ganz aner Saach man. Nämlech de Bu vun dëser Missioun sichen. Merci fir den Tipp do Simon. Ah, do leeft de Polterpinscher. Oh nee. Ah, leeft souguer an dat richtegt Gebai. Ah kuck, muss en souguer sengem Patten nolafen. Ah ja, kuck, en ass do duerch d'Mauer gaang. Bei ass et donkel, ech gi lo trotzdem einfach an de Keller do an d'Kanalisatioun. Ah obwuel, dat war net hei, ne? Nee, nee, waart mol, d'Untergeschoss war iergendwou anescht. Dat war iwwer déi Schlofkummer gaang, ne? Ah dach, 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 dat ass hei, oder? Ah, ech weess et net méi genau, muss kucken. Mee de Polterpinscher ass anscheinend an deem do Raum. Oh, wat ass dat do? Oh Gott, Mann. Also ëmmer wa sou Schläim iergendwou läit, sinn dat déi kleng Drecksdénger do. Äh. War net iwwer dëse Raum, et war iwwer. Hei geet et dach an d'Gewächshaus. Ech muss an d'Schlofkummer. Ass dat net hei eriwwer iergendwéi? Treppenhaus. Ech, ah lol, ech ka mech souguer bécken. Hm, dat wosst ech net. Ech kucke lo grad wéi ech dohinner kommen. Ech weess et nämlech iergendwéi net méi. Bon, ech lafe mol dem Polterpinscher no. Ass awer anscheinend hei eragelaf, also. Ah nee, hei am Tirang oder wéi? Oh Gott. Ah, lo ass alles hei fort, lol. Ah, wéi, de Bu ass hei? Okay. Sou, an de Polterpinscher ass lo am Raum niewendrun, genau. Hm, well liicht dat hei sou? Hei ass och dee Raum mam Sarg, okay. Mee kee Polterpinscher, ne? Deen ass an deem Geheimraum, ne? Ech gi just hei bei de Sarg enke kucken, ob dee Bu. Net dass et zwee Bue ginn, well dat mengen ech gëtt et och spéider. Nee, okay. Dann hat sech Simon do geiert. Wat okay ass. Trotzdem vill gehollef. Dorop ass se gaang. Äh. Jo, do ass en. Hä, wou ass en dann higerannt? Ah, iwwer de Plafong. Ah, do rop. Wat ass dann iwwert eis? De Wintergarten. Okay. Do komme mer nëmmen hin iwwert d'Bréck, oder? Nee, Quatsch. Déi kënne mer och vun hei erreechen. Jo, einfach d'Trap hei erop. Also elo sëtzt en am Piano oder wéi? Ah, de Piano ass unsichtbar, lol. Hei ass och nach esou en domme Geescht. Hä, steet dohannen, oder? Kommen ech do derhannert? Jo. Ah, ech hätt net misse fléien, ech kann och einfach hei rennen. Ah, domm. Oh nee. Sou, weg mat Äech. Okay, do eran ass en. Hä, wou ass en da lo hin? Ah. Léisst sech endlech fänken. Nice. A mir hunn de Schlëssel. Ok, da si mer prett fir de Boss. Was lange währt, wird endlich gut. Bravo Luigi. Perfekt. Okay, let's go. Da si mer prett fir de Boss. An da si mer fir haut och schonn nees fäerdeg. Willkommen zurück, Luigi. Dann lassen wir den kleinen Kugelblitz mal ins Gehege. Lol, den Hond ass net matkomm. Mich tritt der Storch. Wie ist der Kleine aus dem Schreckwerk 0915 entflüchtet? Ich muss wohl die Dichtungsringe austauschen. Hm. Na, aber hat Zeit. Schnell, zeig mir mal den Schlüssel. Ah nee, so mer net den ass ofgeknat. Der ist ja ganz zerkaut. Und vor allem ektoschlabbert. Ich gebe ihn meinen Tod zum Saubermachen. Ach, ich liebe es, wenn mein Plan funktioniert. Du musst wissen, meine Analyse unserer beider Finstermundstücke ist gerade abgeschlossen. Spektrogene Parakomposition, Fernmann, Ferlmann, Astrographie, Elektrolyse, der ganze Spökus. Einfach ausgedrückt habe ich unsere Finstermundstücke gefragt, wo ihre Freunde sind. Und sobald ich die Daten in mein Paraskop eingebe, wissen wir exakt, wo wir hin müssen. Yay! Da si mer jo elo prett fir Wipfeltürmer. Ok, let's go! Final Boss, lescht Missioun fir dëse Stream, let's go! Es ist im Baumhaus ganz oben in der Krone des Baums. Wir waren genau auf der richtigen Spur. Ok, ech weess guer net méi wat de Boss hei wor. E Ritter? Nee, Ritter kënnt, ass meng ech zimlech de Final Boss oder sou. Nee, ech weess net méi wat et wor. Dann gi mer mol an d'Baumkrone. Mol kucke wat eis do erwaart. Oh jo, dat seet mer iergendeppes. Heimliche Treppe. Finde das Finstermundstück. Okay, das ist eng Art Rätsel, ne? Okay, an ëmmer wa mer falsch hunn, musse mer leider nei eroptrëppelen. Okay. Äh. Waart mol. Ah, do wou d'Flamen aus sinn, oder? Lo hunn ech mer dat natierlech net gemierkt. Ja, egal, dann. Dat war richteg, okay. Dat war erëm falsch. Ok, elo gesinn ech wou et richteg ass. Da renne mol schnell do no. An hei weess ech et net méi. Ech weess et net. War et hei? Anscheinend. Hei war et och richteg. Hei, keng Ahnung. Vläicht d'Mëtt? Nee. Okay, naja, ëmmerhin kréie mer ëmmer gewise wat richteg wor. Ok, elo ass et d'ganzen Zäit bis ganz uewen hinner hei. Elo weess ech awer net méi wéivill hei an dann. Scheisse. Na, mir sinn awer och gläich do. Okay. Lo kënnt d'Mëtt. Das kannst du uewen hinner. Äh, nach eng, ne? Nee, fuck. Hei weess ech et rëm net méi. Ech weess et net, keng Ahnung. Dee Boss kascht eis anscheinend nach Nerven. Puh, dat wär scho mol geschafft. Okay. Nice, an d'Baumkrone oder wéi? Dat gesäit no Arena aus, mee do uewen ass och nach en Haus drop. Okay. Ah lol, ass dat de Boss? Déi Trap do, okay. Äh. Da musse mer elo mol kucken, wat mer iwwerhaapt maache kënnen. Ah, okay, dee bréngt sech anscheinend selwer ëm. Okay, also méi ofwaarden. An der Rei. Da bleiwe mer mol ëmmer a Bewegung. Äh, okay. Okay, also wa mer den Attacken auswäichen, ass en am Fong net schwéier. Sou, an déi lescht Ronn, let's go! Ah, lo spréngt en, oder wéi? Ja. Okay. Naja, dann. War dat jo guer net sou schwéier. Okay, tipptopp. Da si mer fir haut jo gläich duerch. Luigi, alles in Ordnung? Noch ein Meistergeist. Damit hätte nun wirklich niemand gerechnet. Aber du hast es geschafft und das Finstermundstück erbeutet. Toll gemacht. Die Aussicht von dort oben ist sicher phänomenal, aber leider gibt es noch zu tun. Ich hol dich zurück. Halt deinen Schnurrbart fest. Okay, dat war et da scho bal fir haut. Mir kucken eis nach u wou et elo als nächst muer higeet. An mat 8 Minutten hu mer Rang 3. Okay, 3 Stäre Rang, net schlecht. Ja, dat Rätsel ass awer e bëssen nerveg. Mee bon, mir hunn dat ganz gutt gemeeschtert. Willkommen zurück, Luigi. Entschuldige, wenn es hier nach frischem Popcorn riecht. Ich konnte nicht widerstehen. Dein Duell mit dem Meistergeist war so spannend, da konnte ich einfach nicht widerstehen. Dann bitten wir unseren Gast mal fürs Erste ins Gehege, wo er keinen Schaden anrichten kann. Okay. Ginn nëmmen 3 Mënz, lol. Jo, war natierlech och e Boss Battle Level. Ass also kloer, dass et do net souvill gëtt. Beide Finstermondstücke wurden gefunden. Mhm. An deen nächsten ass. Ah jo, wéi déi Spotz man. Als nächst gi mer an den Aurentuerm. Eieiei. Ich kann dich nun zu einem neuen Gebäude televoxeln. Nice, de Wipfelschirm hu mer gepackt. Ja, an dat gëtt nach eng Geheimmissioun. Den Ingenieurshof, do gi mer dann als nächst hin am nächste Part vu Luigi's Mansion Dark Moon. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis muer dann. Ech hoffen dir sidd dann natierlech och rëm derbäi, wa mer eis dat nächst Stéck vum Mond, vum Finstermond do, jo, asammele ginn. Dat do gëtt en zimmlech coole Level. En ass zwar vill méi kuerz wéi déi aner Villen, awer en ass zimmlech cool. Ech hunn e gär. Net dee beschte Level, mee trotzdem, d'Musek gëtt cool. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis dann. Tschüss.